Kisiye ŋa xa kamma, ndaxa su kuɲi taxa toxo ndaxa jammu ŋa. Xa bisimilla, xudan xibarun bira ŋa, na fatanpance kina xa yi Soninkan xan xulle ŋa, xa da xamari mengo dome Soninkara Dahaba Sibi. Nangomu tenen kota ŋa, marsen xason 20 do ɲeru, sino 2023 do sikko. O muruna xa maxa, gelli i be tafana ngeni, an na ŋa bone o kontu ke kamma, xa na émission ke sanqi moxo siri kudo, bana be suraga a kitta moxo be, a na sembe xoren kini o ku xayi. Xibaru benu o garni i danti xa daŋa, lenki lora xenpayi ke, ke kuna Tottenham entraîneur i da fudin kineyi, ke kuna Bayern Munich, xoda katano benu genya sawbi i gedi entraîneur xata, i di kun toxonu bagandi sella ŋa. Amérique championnat, ke kuna i ti o mulla Lionel Messi na li, ken caguda championnat ke feddu benu ga no ŋa, i so mulla in ke fi in gomo xanne, kudo i suraga me demana moxo be Messi garini. Ken palle, Barça xa xibaru yogonu wo fedden noxo ŋa, nge da xa ku o n toxo tergene, gelli masala ke joppadu malegeru mogeri fame kita kusu ko fanto ŋa, bane ti bane. O na me ɲi wucine. Soninko Soninka xamu kano, xa kun benu ga France jamane ŋa, kene xibaringe ŋa na suxu bana be su toron kamma. Alla gedi Soninkara warjaxa jarandana xore ke be, ke ŋeni Sisoko Habatu Sauda ŋa. Duna su ga kamana a muru kati i duya, lenki kota ke a di me suxu France kamma. Xerexere saguda Paris. Sisoko Habatu Sauda, nawtu gelli marsen xaso ke bita tamuro karagandi ŋa. Nandaga warama marsen xaso ke bita legere, a wo Paris kudo nanketi wotinto njarana, nanketi wotinto ndemana. Gelli sasa, bane su ga yi Alla wo gangundini maxa gaci kille ŋa, kudo nanketi rendez-vous ŋutu. Bawo jaman nan gaba, an ga manga rendez-vous ŋutu fene, Alla me kafa ŋa, an kiti durongo baka. Sisoko me gaci killen pay ke, 06 51 54 33 98. Gangundi karama ŋa kudo nanketi rendez-vous ŋutu, an do Sisoko nda me wori, ke kuna a na i tunki na ŋa fu benu i ga nafana. Fransinko, ke ni xa ku ŋorjaxe ŋa, ke marsen xaso noxo ŋa. O na joppe ti Angleterre jamane ŋa, xerexere saguda Tottenham xoda ke ti fedde. Ke kuna Antonio Conte a ken ga bakka Italie, a ɲi ke fedde kundu entraîneur ŋa. Ken ŋa wucce bakka lenki, ken kuna fu be ga no xoyi Antonio Conte ken xodiya, a fedde Tottenham i ku n xoni sikkante ɲi a gol ɲa moxo ŋa, nanti i da legedi dome ken xoteni moxo siri. A geme siro fu be falle ken kuna Antonio Conte i da a yo kunta xa yimme ŋa, i da xata bakka fedde noxo ŋa. Lenki falle a danxanaxu Antonio Conte a ken peti Tottenham fedde ke entraîneur xadi. Ken palle ken kuna fu be ga no xoyi Bayern Munich ya, ke koye kundu noxo ŋa, entraîneur be ga ɲi i fedden kamma, Julian Nagelsmann, i da ken xata bakka no ŋa, na liti Thomas Tuchel ya. Ke entraîneur kundu xatande ŋa, a di sere ge be ɲa ju, bawo i ti an ni entraîneur xatana, ke kuna équipe ŋa ne kamma nan xenuwa. Xa équipe be ga kamma nan talla cege kammu ŋa, an ga na ke ŋa entraîneur xata, sere ge be du terndini a daga do maniya. Ke kuna, a koni nanti gemmambula xu ɲani a do xoda katanu yogon do me naxa ŋa. Nan daga wara fedde ke me i mankon dingira ŋa. Xa lenki xiba ke andi dere xore be ga Allemagne, ken toxo ŋeni Bild. I kun bogute nanti, xoda katano benu gedi muru fedde ɲi manko maxa, nanti i ni entraîneur ke xata, ke ŋeni Julian Nagelsmann ya, i kun do a daga moxo lanti gemme. Kun toxonun pay ku. Fana ni koyi Manuel Neuer. Finlandi ni Sven Ulreich. Sikkandi ni Serge Gnabry, a do Leroy Sané, Jamal Musiala, Sadio Mané, Joao Cancelo. Ku xoda katano su di koyi nanti i ku nte mulla i do ke entraîneur ga golin dome. Ken caguda ke kuna i da xata bakka fedde noxo ŋa. Xiba ken dere xore be ga Allemagne Bild, i ku ɲa mbogoti ke sefe kundiya. O na daga Amérique jamane ŋa, ke kuna Amérique championnat MLS. I kun di koyi nanti, yo mulla Lionel Messi a liɲimindi i championnat ke noxo ŋa. Ken caguda, ke kuna fedde su ga MLS noxo ŋa, Amérique championnat noxo ŋa. Bane su wo xalisi yogo bagandini, na bereta i do me naxa ŋa kudo in ke ti Messi tugana. Équipe su ga no ŋa, Messi ga tele jouer noxu be, a ra ga nte jouer noxu be kumpe de. A ga tele jouer do fedde be batte ŋa. I do ku benu ga n xawa me gemmalle maxunu fedde su a ga Amérique championnat noxo ŋa, MLS ke noxo ŋa, bane su wo bagandini xalisi, kudo i na Messi salaire tuga. Ali. Manindi i dungandi ke deberini. Ken ni ya nanti Messi ga na di toxo xore ke be ga yi. Ke kuna ro jama ke be ga da batte ŋa. Ke kuna fu be ga no xoyi jagunden kara ŋa. Feddu kusu du bana mbera o xalisi ko kitta. Hara ga na xempe nanti Messi worni jouer xoda kiti bira ŋa. Jama haqqe be ga rini. Biwu jonko law gobono kundi menu po dugi be. Ken caguda, ke kuna Américain xoni championnat ŋa, i suge gomo fu be kamma, ken ɲa nanti i na bereta, Messi ga na dunge liye ŋa su, ke kuna i na sigi ti Messi tugadi ŋa. Ken ɲa Américain nu haqilan ŋa, i ga di fu be kufuma me. Xibaare ken dere be toxo ɲi ni Sport, Espagne jamaane ŋa, i ya n bogu ti ke sefe. Yala Messi ke fisu falle a wa riini daga Amérique championnat ke ba, mante telle, dimma na ri bange ti ken toŋa. Ke waxati bana ne, ke kuna fu be ga ni xoyi Barça, i kun xibaare ken dere xoore yogo no ŋa, a toxo ɲa ni Catalunya Radio, radio nka ɲa ni, ke kuna i kun de ko nanti Messi do Xavi safalle maxu téléphone ŋa, mexen cikille ŋa, ke kuna ku do nan ke ti Messi dungandini an cage kati Barça fedde ŋa. Xa i ti xibaare linŋe ŋi do men xa ŋa, hari ga na ɲi Messi geme sage fina kati Barcelone fedde noxo ŋa. Ken palle, Barça xoda katana be toxo ɲa ni Ansu Fati. Ansu Fati faba, ken daga safalle maxu do Barça fedde ɲi manko batte ŋa. Saketi manko benu xerexerente ŋa xoda katano pinun korosinden xanne maxa. Ken ga ni Jordi Cruyff a do Mateu Alemany. A ti i da ŋa i ri safalle maxu i ri men piɲayi Ansu Fati, bawo i nte mulla i ga gagana baka fedde ke. Xa i ga fu be murni maxa ken niya i na 32 juin kine yi, ken ga ni waxati ya ku do a nan kiti sangana do fedde batte ŋa xoda kiti bira ŋa. Cadena COPE e ya n bogu ti ke sefe kundiya. O na sagi kati Allemagne jamaane ŋa, ken kuna fu be ga ni xoyi Allemagne xoda keti fedde be toxo ɲa ni Bayern Munich, i kun xoda katana Leroy Sané, ke Sané kundu a ɲi siti, ke kuna Angleterre jamaane ŋa, a yaxe ken ni Angleterre yi a da renmu. Ke kuna i ti a ga n xawa yillene kabe yi Munich ya ka keme duguta tegeye ŋa fina. Ken caguda a do yaxen do koren kutten teme kamma yi. Ke kuna Bayern fedden ken xoni dunŋe a da ŋa koye sugayi a wo gilli Allemagne na daga. Ke kuna Angleterre ku do a do i kore laga me walla moxo be a na sagerni. Xa i ti i jamaane ken ga ni Allemagne me équipe nationale ŋa. Ke kuna kemi kuɲin ko la laga moxo su kamma. Kan moxo ni i ga killen kinne kundu a ga illa illan kupene ke kuna jamaanu ku do mena xa ŋa hari ga na ɲi a kan geme duguta fina yaxe ŋa rini i suga titoro me. Ken palle ke kuna fu be ga ni xoyi Eden Hazard. Eden Hazard ke kuna biren be i ga ri korosindu ndeberi transfer market ŋa na koyi nanti xoda katana su ximangene haqe be lenki kota ke ga na ti nan gaga. Eden Hazard i ti o ga na fayi ke kuna sine 2023 yirigi Eden Hazard jonko a ximangene fu be yi a ga na tanna xobo eron xalisi ŋa a gemme millionu 5 ya yi lenki kota ke. A na ɲa xa a ga ri ni Real Madrid kota be nan bugu Chelsea a kota ŋa a xima ɲi daga na ma 150 million eron xalisi. Xa kota su sine su dimma su fo an baka a xima ŋa. Lenki kota ke i tani millionu 5 ya yi. A ga na toxo kundu xa an ken ti legeru ŋa an te telle xafu million yi ba. Terndinde n coppi ŋono ŋa. O na daga Espagne jamaane ŋa xadi. Barça xoda keti bira Camp Nou. Non pogu moxo siri na ɲi Barça me kamana jouer. Konu ɲi kamana jouer. Ke kuna o de mu xatoro botono te nanti Gerard Piqué. A ke ŋo kamana championnat yogo moxo gomdi. Ke kuna Espagne jamaane ŋa ay me ani i manke ŋa no ŋa. Championnat ke be toxo ŋe ni King League. Ke kuna ke King League kudu final ke ɲa fagi ɲi tampene i daga a tampo Barça xoda kiti bira noxo ŋa. A kota sara haqe be ge bugu a wo telle ma 15 000 hadamarenme haqe ŋa. Ke kota Barça gida xalisi berondi i kesi noxo ŋa. Ke kuna ke ŋo daga na sigi millionu 2 kono moxo ni yogon ti millionu 2 a do taxande eron xalisi Barça ken kita. Na sabu Piqué da ke organisation kundi. Ke kuna jaman xa bugu moxo siri na daga golle ke sirondi. Keni kiti batey Olivier Giroud a ke ŋeri fu be kita France jamaane ŋa. 36 678 a wuyi ni ke ɲa yi. A ɲa xoda katana fana yi, xoda katana be wuyi ŋe xoro France bira danga ŋa na ɲa titulaire ŋa do i fedden batte ŋa. Équipe nationale kara ŋa. Ken palle Cristiano Ronaldo ken kuna a ke ŋiri binu fillirondi fo kurumba yi xadi. Biren be Portugal la i ku maci ŋe tampe i ge gagné tumu ti xafu yi. Cristiano Ronaldo ken kuna xibaare ke an da nanti ku waxati do kundu a suwo ŋo yimbe ŋa moxo siri bawo a tanŋo kamana linŋo jalambunu de ŋa. O na ri fatamindira yi ken kuna fu be ga ni xoyi fatamindira wale xore be ga ri tampe. Côte d'Ivoire jamaane ŋa sine 2024 a ken éliminatoire nu ŋollu ŋo tayi. A dankanaxu nanti Maroc i kun qualifié na duguta. Ken palle ken kuna fu be ga ni xoyi Algérie lenki i xa qualifié. Biren be i ga gagné 1 ti xafu i do Niger gemalle maxu ŋa. N'Golo Kanté, N'Golo Kanté sage ŋa kati i fedde ŋa Chelsea. Ken ŋo wuccinne baka lenki bawo a do entraînement ŋo me a wo kamana match ni goni me tampo do lemunu batte ŋa. Xibaare ke an da nanti N'Golo Kanté ɲaxalinten ni entraînement noxu ŋa a do soye ŋo me muɲe. Ke koyi nanti a ri moxo ken paranporo siri. Paris Saint-Germain fedde i wo mulla i fallanko i na non cembendi moxo siri défenseur nu kara ŋa. Ken caguda ken kuna Kore ken kuna i kun xoda katana be toxon geni Kim Min Jae. Kim Min Jae ken kuna i yo mulla i na ken xobo na ri ti i fedde noxon ŋa kotarinton ŋa. Xibaru benu o ga kitina i jaga na li i dantaxe xadan ŋa i ya fay ku. Na giri xabari me bange ŋa Soninkara Dahaba Sibi. Kun ɲinde ŋa o na tengeni kati yaginnankon kanguranŋe ŋa Soninkaxu fasanda Baba Hadama Tanja. Ke fini dinko dinka ŋa Mergata Silla Mange gellerema dalwataxe ŋa. Hamidou Dramé ken kuna o daxa sukuni nanti xadan ŋa no gomindi waxatirinton ŋa. Wassalam.